Makita ka daytoy a video ti pan naka-rescue ti 58 ti tawen na mannalon ani Nestor Agbayani, residente iti Barangay Alsem iti ili ti Vintar, kalpasan anatinag daytoy manipod iti kayo a Gemalina iti paset ti Barangay Tamdagan iti metlaeng nasao nga ili. Nagdiso daytoy iti maysa a waig ken nagsagabat ti naduma-duma a sugat iti bagina. Kuna ti pagayam na, maipagarup a kinontrata ti agtagikwa ti kayo ti biktima tapnon putden iti sanga ti kayo kas panagsagana ti wet season. Bumaba kumadaytoyan iti kayo idinta aksidente anatinag iti kangato a nasurok kumurang sa nga pulo a metro. Di bumaban, dati na salat nga kayo, kinusaya na serta kahit natin nagin, so dahil naganan si Mortut jayin. So sige da nga na panyo kinita iso. Oo, sir. Ano iti postura na iti nadanunan niyo sir? Nakakasta jay kali sir nga basit di nung napagko in nga tot baginan tapno hanga maka wat danom maka panagan na dayin. At danom na DJ sir? Oo, sir. Oo. So na isa, na ilublog iso na siya. Oo, sir. Pagko nga to nga dago si baginan sir baka makasinglot ko nak. Agkut-kuti iso na di. Oo, sir. Kaagos mo pa lang, kutkuti pa lang. Kayam dayta ko nakit. Kung ano. Naiduyok pa iti paset ti kayo iti nga 20 barukong na. Naitaray dayto iti balay pagagasan ngem saanen na isalbar pa iti biyag na. Rumrumwar at traumatic brain injury secondary to accident fall ti rason tinakatayan na. Maladingitan unay ti kabsat ti biktima gapo iti nagpaayan na daytoy kang runaan na kunana taubing paylaeng idi maisi na kadakwada gapo ta dimmakelisunay ti kabagyan da. No kumal DJ kayo pa ikit. Amimet nakita DJ na idalukdo ka kayo nga nakaperdi kinukuha na ijay. Adda ka na Adda kano kunada ay amimet nakitan. Ata adamit ijay ospital nataymet idi adda kami ijay sere. Sumangbet kami. Adda dara-dara na idi. When dara diretso sere. Yan nakaikasaan dyan kayo so ito abagan na. Ito'y katit po so simal po ito'y simrekan na simal po hindi soso sir. Ultimo ladingit met sir ata narod ket nabigla kami kapsat mi. Ami na den na anak ko naitawag na tayen. Basar pa'y ti kabsat ti biktima, nakasarita ti pamilyadan ti agtagikwa ti kayo ken nangipaay daytoyan ti pinansyal at tulong. Imay danig kisarita na ito'y bakit? Akit timulong met iti 15,000. Ang ti ko mami arapa-apen mi sir nga nayonan da kumatbas. Tati ko na daytoy bakit? Solo na kanu awan am amot anak na. Dapat na kumamit. Tulungan mi ti anak na kumamit. Nangarot ket pamilya damit di dapat na kumamit. Tulungan da kumamit. Pinadas ti news team ang mga latinan anaype a detalye manipod iti PNP Vintar pakaseknan ti insidente ken kastapayen tapnon mapalagipan diri ti umili ti panagan-an na tapnon saanen na mapasamak pa iti kapada nga insidente. Nupay kasta saan da pinatgan ti news team nga ag-interview kas panang respeto ti pamilya ti biktima. Mark Magdirila, Balitang Solid North.